Pinapalabas. Pinilit alinukatan da Benito ken Pedrita tinakakandado aridaw ti kwarto ni Lolita. Tapno mapasusulang da ito'y dagiti singin nga anak na. Nalaos ti ragsak ni Lolita. Gaputa na arakop ken napasusunametlang dagiti singin. Kalpasan da ita. Ingkandado metlang da Benito ti rikap. Iti away, imbili ni Esteban kini Ama Josep ti panagburas na iti nagduduma prutas ken natnateng nga agpaay kini Lolita. Naragsak ti don anangis istorya iti lakay iti kasasaad ni Lolita. Iti may sangal daw, dimteng ni Julia midwife ket iniksamin na ni Lolita. Inikkan ni Don Esteban iti kwarta, ket nupay diawaten ti baket abalasang, impilit ti don, gaputa sigun ken kuana. Mamidway ti makabulan asarungkaran ken check-upen na ni Lolita. Itagagayem, adtuin tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Mala, pumanaw ni si Kadita. Inkay parab ni Stalyon. Uwan, senyor. Pedrita, igamam to'y mamador ni Gringo. Wan, nala, ingkan. Habitlay, Benito. Senyor, Manipod ita. Diyak kayaten na makita na kundi asikaso ni Sika. Kadagita na putot ti karaho. Wen, senyor. Ala, mapanen ni Sika iti ipagbaga. Wen, senyor. Kat Sika mat Pedrita. Senyor. Trabaho ni Sika ti panangasikasum kadagita. Diyak kayat nagpatulong pa ilaing ni Sika iti uray asino na tao. Wan, senyor. Ha? No dakasakla na tao. Ipatarakan laingan ni siyak iti sabali dagita na karaho. Ay, talaga nga awan konsensya day tao. Ngampatsyak a pagbabawyan nanto ti ar-aramiden na kadagiti inosente asingin. Gatda kayo mat. Oray maladaga kayo pailaan. Bilbilinan kayon. Ipakita yun to iti amayo. Anagbidot iti panangiruruman na kada kayo. Agawaan niyo ti Dumakal, Gringo, Rafael. Insarap ko dito yung ti armosar mo, senyorita. Bilin ni senyor. Anya? Ayan ti asawa. Madaman ti panagkapena. Unay maddan. Ultimo ti papan ko iti komedor. Maiparitan. Amangan ka no agkamali ka iti yuulog mo. Kat maapiktaran ti inawam. Aglaplabasan. Aglaplabasan. Di kagsang eh. Ang mga nukalaat nga umay dito eh. Saanan apan agtungo ti kastoy nga aramidan na. Panangiruruman. Saan mat umay ka, agar mo sarkan. Isupay tinangisagana iti pamigatam. Adda na okisan, analoom apapaya nga inikan na iti gatas. Nasaya adda iti aparakan ka. Ni senyor tinangisagana. Anya? Sabali lang dito abokado. Adamot gatas na dayta. Kat dito inumam. Tubog mo ti prutas. Sige. Ibatim lang taditan manang. Ngala, agarmusar kan Wen, basta panahon na kwan. Makaamo akton. Oh, maturog kan, mi amor. Aday ta. Sa balilaengen te ramatan ni siyak na ules. Tapno saan na may storbo ni Sika na maturog. Saan aklatan nagsasaw? Bueno,
maturugan ni Sika. At talaeng ni Siak dito'y kwarto. Itinto niya plag ni Siak na kodson, iti swelo ti pagidaan ni Siak. Saan, mi esposo? Dito kamat lang ang abay ko. Kaasi kamat no itikit din sweldo ti pagidaan. No. Saan na panunutin ni Sika ti kasta? Awanan yaman na, no iti swelo ti pagturugan ni Siak, tadamat kodson. Sige. At dalayan kitain ni Siak iti lakasa, sakbay na maturog ni Siak. Adalan na naimbag ni Siak ti mapa. Mapa. Ti iduldulin na amapa. Napatiglaunay kan kwa na. Nakandatuan ti lakasa. Pechay. Lukatan lang ti lakasa. Agin tuturugak. Paliiwag ti asawak. Pedrita, adda ka no papanan mi kini senyor. Nasayaat, maisarap kung tuman ang dagring ko kan Rafael iti ayan ni Lolita tap nagsusuda. Wan, ngamne. Siguradum adi mo ba'y bayagan ti kaadaday jaya? Irwar ko adagos ida, apaman ang makasusuda. Agandad ka laing, Pedrita. Laglagi pa madakkel ti panagtalik ni senyor kadata. Diyak kayat amadadaal dayta. Wine. Sige, mapana ko ni J. Quadra. Tairwar ko da istalyon kan Brutus. Apag iso, digusto ko dagiti singin. Apaman ang masibot da senyor kan Benito. Isarap kung idan iti ayan ni Lolita, tapasuswan na ida. Masigurado nga apaman ang makasusuda, maturog dan tumatan. Gundawayak tumatan ti mapan iti ayan ni Senyora Agusta, tay bagak ti bilin ni Senyorita Lolita. Anya nga tati plano ni Senyorita Lolita. Anya nga tati ibaganakan ni mamang na. Mamak to matlaang. Isagana kong tidigos da gring ko kan Rafael. At dayta, istalyon. At gwapo kan. Bagay mo talaga tinagan mo. Bagay mo't ni Senyor Esteban asikat ipagsakayan na. Oo niya. Nakasagaran ni Sika, Benito. Uwan, Senyor. Husto, kasta ti kayat ni siyak na suot ni Sika. Apag husto mo't gayam dati dog timanggas na nainted ko na badom. Ken dayta pantalon ni Sika na maong. Uwan, Senyor. Ken dayta daan na gurra. Bagay mo, Benito, kaslapod-pod no meten na nalaing ka na kabalyero. Kabalyero! Senyor. Bueno, sa kayantan, dagiti kabalyo ta, Benito. Vamos, Benito! Uwan, Senyor. Mala, pasuswam idan, Senyorita. Dagiti anak ko. Anya, agidandan. Ha? Sakloton ni Rafael, taiggamak ni Gringo. Tapno agidandan a pasuswam. Agsinublat dalangan manang. Oray kat saan damat nga agririri. Sa bagay, Kay kayat kong agsinublat da. Tapno maarakop ko ida, kabayatan ti panagsusod da. wan matkit dia. O sige, una amon ni Rafael.
Wan manag. Ni, apay ngay. Agsangit mo't ni gringo. Ay, lokod to yan. Makaawat samot tayo. Di nan sakayat nga iso ti maud-ude. Ala, isunti unaan. O sige, umay kan gringo ha. Si kanti umunang agsuso. At tuwing tiga-atas mo anak. Ay na, ti anak ko na ya. Di na kaya timod-udi. Rafael, di ka agridiriwan. Urayam ang makasuso ni gringo, ta si kantumat, ha? Ay na, nakaayayat da. Makaawat dan sakit di nga agpayson iti sao. Nakaturog dan. Kaduaan ka namang ipan iti kwarto da, manang. Wan, Ipay data ida kadagiti kuna da. naimimbag no ije ti pagturugan da. Tauray awanak tupay, sigurado asan da amatinag. Ala, rumwartan dito kwarto mi. Agsubliya kadagos ditoy. Apaman ama isimpa da Rafael kan gringo kadagiti idada. Amangan no kalata sumangpot da Esteban kan Mang Benito. Benito, agragsak met ni datayta. Bukbukan ni Sika iti vino day tabaso. Wen, senyor. Nagkasat ako itang aldaw. Kaslamay saak meten abak nang itakas ang saangon ni senyor dito taberna. Umay kanuita ni Alfonso dito taberna. Orayan ta dito yan, Benito. Iso, ti kaduwata na ginom. Ay, kasta ka di, senyor. Ket, kalpasan ti panaginom tayo. Amangan, no agawis ni Alfonso na mapantay dayan dagiti bailarina. Ado, tinagpipintas na bailarina. Mangpilin tumet ni Sika iti kapareham. Nanginan sa ti bayadan no mangayab iti bailarina ti customer. Senyor. Saan na problema da ita, Benito? Siyempre, siya tagbayad. Abay, saan na kaya ni Sika napadasan? Ti agarako piti sabali na babae? Ano sanlatan ni Sika ni Pedrita, Benito? Ni senyor mate. Bakit ni Pedrita, Benito? Sa balilaeng, no daytay bailarina na sexy, ti makadwa ni Sika. Paubingan jay bailarina ni Sika, Benito. Inarkila kunto'y kalesa. Tapno nadaras ti isasangpat ko ije balay da Doña Augusta. Sapay kumata madanon kunto kat makaumay matadagos. Kabsat ako, Chero. Iparpardas mo basit. Papartakam day takabalyo kat agdardarasak. Anya nga tangag pa iso ti ibaga ni Senyorita Lolita iti inana. Anya nga tati kunana plano na para kadagi jay singin nga anak na. Ay, maburbur siya anak iti daytoy. Amangan no ad-adda lang nga agbanag anak kapimpiman dagi jay singin. Ay, saan kumamot ata kaasi dalaeng. Inaldaw nga gituludak iti prutas kanatang dito'y Villa, Pedreta. Bilin ni Senyor Esteban. Iso di kamasdawan. Kastagayam. Ay, ayan nga ni Senyorita. Kas iti sigod. Ando lang iti kwartuda. Ngam adda ita ni Senyora Augusta ijay akasarsarita na. Ay, kastaya. Ay, nasaya at Ita lang nga umaymanin ni Senyora ta sinukon ko.
Ngamno jak sinukon. Awan lati amokon nga umay. Masuron nga pin kan ni Don Esteban. Ay, apay nga men. Siyempre, di daw na'y agkadutdutan. Di mo't amo ni senyor ti mangay ayo, kat agpaspasugnod ni senyora. Ano ba nga amo na ti mangay ayo ti amo tayo? Ay, awan nga ro da senyor. Awan da, inkuyog na ni Benito. Napanda ijay ilay. Ay, nasayaat nga ro agon daw ay Wan, agasem, nangarkila akon iti kalesa, tapno makasubliak adagos dito Villa akaduak ni senyora. Ay, uwan mat Takamkamatan nyo ti oras. Saan laang aday taa? Siyempre, imbatik dagiti singin iti kwartuda nga awan kadwada. Imbag atas saan da pa'y anakariing aging gaasim mang puta. Ay, delikado ti araramidem. No, makadakkel da pa'y baset. Saan mo to na basta mapanawan idya? Uwan ngamno ita, mabalin ko lata panawan ida nga oray siririing da. Saan da pa'y la makaalis iti idada? Isu nga awan pa'y lati pakadisgrasyaan da. Sa bagay, wan matkit diya. Ay, oray ako ni Senyora Augusta. Kasaritak man mat. Adakan ka. Panawan ka pa'y laang ditoy. Inak kita ang dagiti aw-awir ka. Nagbayagmat ni Senyora Augusta. Tinuna na ang mabiit laang tagsupli adagos. Apaman ang makasarita na ni Senyorita Lolita. Anya nga tamot dibaga ni Senyorita ken ni Senyora Augusta. Napatag kanunay. Kuna ni Manang Pedrita. Urayak lata sumangpat ni Senyora Augusta. Ibagaktan ti plano. Well, nasken nga ibagakton. Narigat no makipagnanaedaklat ta dito'y balay na. Mabainak maten ang makipangpanganlatan. Tadinak mat kaya't apagbalinan ababaunan. Ay, adda sumungat akalesa. Sapay kumata nakaluganan dita ni Senyora. Kasaritak ton, taagpakada akong tungkuhan. Ha, ni Senyora Augusta tinakalugan. Agiyaw na, talagang agpakada akong kankwana. Anya timbaga ni Lolita kini Doña Augusta. Gagayem, di uliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro, un Sangre! Insulat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino. Direksyon, June Ribotazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ni istasyon. El Oro con Sangre!